A pantun Gunuang Marapi ko, Ustaz? Malatuih Gunuang Marapi, hujan batu datang manimpo, asok mambubuang itam pakek. Ansua-ansua kanalah diri, salamo iduik di dunia nan ko lah bara ama tapabuek. Adi ko pantun Gunuang Marapi bisa kito mangambil iktibar, mudah-mudahan amak jo apak takah iko kito diperkumpulkan oleh Allah di ateh dunia, basamo-samo lo nanti kito di kampuang akhirat, yaitunya di surga Jannatun Naim. Amin. Amin ya rabbal alamin. Yang benar datang daripado Allah, yang salah datang daripado ambo sandiri. Ambo salaku hamba yang dhaif, salaku hamba yang lemah, masak satangkai tuluang tuai, masak sarumpun makan sabik, boneh naiakkan ka rangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah nan di ambo nan batanam. Kok elok rasonyo panyampaian ambo ko, ibu jo bapak atau amak jo apak, mako bawoklah pulang. Tapi kalau buruak campakan capek, kan iyo ndak? Ah, baa caro manyampakannyo, kito kalian lubang, campakan nan buruak tu ka dalam lubang. Tutuik baliak. Oh, ndak amuah ilang nan buruak tu, Ustaz, masih ado juo nan buruak. Pagadang lubang tu saketek lai. Lah gadang lubang ko tadi, jo awak-awak bana masuak ka dalam lubang tu lai. Ah, insya Allah, ilang sado alah aneh tu, amak jo apak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Agak lambok bunyinyo, ibu bapak. Ha. Hari ujan, masjid panuah, ya. Tapi agak lambok manjawek salam ambo. Ulang baliak, sabalum dulang diagiah pantun. Lai namuah mandanga pantun? Anak raja manangkap balam, balamnya hinggap di batu manikam. Dari bunyi sambutan salam, kayaknya bapak ibu banyak yang alun makan. Alah, alhamdulillah, nama nan alah, alah ustaz, nama nan alun, alun, nah, bekoh kito makan nama nan alun. Yo, makna, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa man tabi'ahu wa mawalah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده، أما بعد. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. فقال الله تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة، فينبئكم بما كنتم تعملون. فقال الله تعالى في آيات أخرى، كل نفس ذائقة الموت. صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Salam kemuliaan, salam kehormatan kapado Ibu Ketua BKMT se-Kecamatan Malalak. Saterusnyo, salam kemuliaan kapado Bapak atau Inyiak Wali yang alhamdulillah. Saterusnyo, salam kemuliaan kapado urang cadiak pandai, kapado guru-guru kito salaku alim ulama, imam khatib bila maulana, basarato angku-angku niniak mamak, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang. Setelah itu, salam kehormatan bil khusus lah kapado urang cadiak pandai kami, amak jo apak, ndak bisa ambo sebutkan satu persatu. Pokoknyo kapado urang cadiak pandai kami, tahu nan di angin nan baseru, tahu nan di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maimpok atau purantiang nan ka mancucuak. Tau di kato nan basilang, tau di bayang kato sampai sarato eriang dengan gendeang. Balun bakilek alah bakalam, bulan lah sangko 30, alun diliek alah tamakan, raso lah tibo di dalam tubuah. Sataruihnyo, salam kemuliaan kapado mahasiswa dan mahasiswi KKN UIN, baibaratkan kini ko remaja dan remaji, pemuda dan pemudi, harapan bangsa dan agama. Nan capek kaki, nan ringan tangan, capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah. Aso tarantang duo sudah, hati suci mukonyo janiah. Nan baumpamo cincin di kalingkiang, panjapuik dagang nan jauah, panyonsuang panggilan tibo, pambangkik batang tarandam, palawan onjak manusia di ateh dunia. Ko lambang pemuda harapan bangsa dan agama, amak jo apak. Setelah itu, kapado pemudi sunting negara, nan baumpamo bungo nan satangkai, harum sumarak di dalam kampuang, nan banamo perempuan ramo-ramo. Baa sipaik ramo-ramo, awak rancak badan bakilek, sayok babungo baliak balah. Jinaknyo raso ka tacakau, lianyo Allahu Rabbi. Urang lah mati kaligaman, inggoknyo basikua-sikua, tabangnyo bakawan-kawan. Bakatiko mako kalua, basamo makonyo nampak, batandang bukan sumbarang, batandang, batandang ka halai banang, bamain bukan sumbarang, bamain, bamain ka halai bungo. Ko lambang pemudi sunting negara kalau zaman dahulu, amak jo apak. Tapi kalau kini jarang tasuo tu nyo lai. Kan iyo ndak? Ambo kasuik jo di siko ko, Ustaz, apobilo diadakan suatu majelis ilmu atau kini ko suatu wirid pengajian, mako berbondong-bondonglah anak gadih ko tadi maramian surau atau maramian majelis ilmu. Tapi kalau di zaman kini ko, Pak, yang alhamdulillah lai rami juo. Tapi nan dak remaja baumua 17 nyo doh lai. Nan baumua 18 tabaliak e lai. Ko nan banyak datang, kan iyo ndak? Tapi alhamdulillah, lai sato jo awak maramian masjid atau maramian rumah Allah. Mudah-mudahan bernilai ibadah handaknyo di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang tak kalah penting nan ambo hormati, yang ambo muliakan kapado ibu-ibu salaku bundo kanduang, amak-amak salaku bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan di dalam nagari, iduik tampek banaza, mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Sado alahnyo lah ibu bapak yang ambo hormati, baiak kini ko yang di tanai lantai, yang di lingkuang dindiang, yang di sungkuik atok, mudah-mudahan kito yang berhadir dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Marilah sejenak kito berserah diri, bersyukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberi kito nikmat sehat, nikmat keimanan, nikmat kesempatan. Barakaik nikmat tersebut, mangko lah dapek kito manggunokan siso-siso umua kito nan tingga. Kan iyo makna? Tu mah nan ma nan bakaki lah dapek kakinyo langkahan ka masjid ko. Nan ma nan batangan lah dapek tangannyo lenggangan untuak manuju rumah Tuhan ko. Dan tak lain dan tak bukan nanti maharok yang namonyo keridhaan Allah di hari kiamat. Kan iyo model tu, Mak? Mudah-mudahan kito yang hadir pado siang menjelang sore kini ko dimuliakannyo di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah samo-samo kito ucapkan kapado Nabi awak, penghulu sagalo nabi, imam sagalo rasul, tantunyo kapado Nabi kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra, salatan tubasyiruna biha wa ahlana wa أولادنا وجميع مشائخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم Dah rapek ujuang kan? Yaumil. Galak. Ustaz lah kajang. Ah, ujuang dah dapek dah, ya. Yaumil apo kok yo? Ah, macam-macam ujuang bunyi, ya dak? Ado nan yaumil ini, ado yaumil itu. Kadang namo, jo namo urang tuo jo nan nyo sabuik, kai. Ah, ya. Ah. Yaumil akhirah, ko salawat busra. Jadi, kalau lai namuah kito mengamalkan 41 kali setelah solat subuh, 41 kali lo sasudah solat asar. Insya Allah, hati kito tanang dan mengamalkan lai tentram hati awak tu, tuanku. Ah, tu ndak tahu ambo tu doh, Mak. Sabab ketenteraman hati tu kan ado amalan-amalannyo dak? Supayo hati kito tentram, supayo hati kito nyaman, supayo hati kito ndak mudah gelisah. Mudah-mudahan nama nan ndak dapek di amak-amak jo apak-apak, salawat yang ambo baco sabanta ko, mudah-mudahan dapek di kito berkahnyo, walaupun kini ko basamo-samo awak basalawat tadi tu, ha. Kan iyo ndak? Sabab kalau untuak ka maapa, awak lah umua lanjut-lanjut, wah, mamak lah ka payah ko. Kadang di apa ujuang tuanku, di apa ujuang ustad, ilang pangka eh. Di apa pangka, ilang ujuang eh. Di apa pangka, di apa ujuang, ah, di tangah-tangah pulo nan indak takana lai ustad. Ko nasib kalau lah agak baumua mulai maapa. Kan iyo ndak? Sabab ketajaman otak awak ko tadi maapa mamak sampai umua 28 tahun. Kalau lah lewat daripado umua 28 tahun, ah, tu lah agak payah maapa. Dapek-dapek juo, tapi lah agak sabulan atau agak 2 bulan, kadang muah 4 bulan. Kan iyo? Mudah-mudahan dapek di kito berkahnyo. Kaum muslimin dan kaum muslimat, amak jo apak yang dimuliakan Allah. Sasuai janji nan dibuek, padang nan kito ukua, ditelponnyo ambo atau kini ko dichatnyo ambo di Ibu Ketua BKMT kito, bahwasanyo kito pado kini ko bawirid pangajian atau maulang-ulang kaji. Kan iyo dak? Sabab satiok bulan kito mengadakan wirid, bak kecek inyiak wali kito tadi, a hikmah, a kini ko labo nan dapek di awak. Sabab apa jalan dek batampuah, pasa jalan dek batampuah, apanyo kaji kini ko dek karano lai namuah kito maulang. Kalau lai namuah kito maulang-ulang kaji ko, amak-amak, insya Allah, ah, dapek awak. Sabab manuntut ilmu tadi, atau kini ko mangaji ko, kan ndak diparintahkan juo di Tuhan sakali dapek je, ndak. Pai awak bawirid kini ko, harus dapek ne ilmu ko, ko ha. Harus dapek pangajian ko ne ko ha. Kan indak doh, ndak? Sabab Tuhan mamparintahkan awak mangaji ko adolah kilan-kilan jabalan. Sedikit demi sedikit, lama-lama banyak, eh. Kan iyo ndak? Ah, itu. Yang harus kito pahami tentang kehidupan ko, ibu jo apak, adolah ampek. Yang harus kito pahami tentang kehidupan di ateh dunia ko. Yang partamo sakali adolah dunia ko waktunya singkat, cepat, dan sesaat. Kan iyo model tu. Ah, patang ko taraso dek awak baru di bulan Zulhijjah, kini lah masuak lo bulan Zulhijjah, ndak? Lah sudah lo kito hari raya kurban kapatang. Nan ma nan lai bakurban, alhamdulillah. Nan ma nan lai sato kini ko ibadah kurban, mako gadang pahalo dapek deh. Tapi nan ma nan indak sato, ah, tu ndak dapek pahalo doh. Kan iyo model tu? Sebab Allah terangkan di dalam Al-Quran surah Al-Kautsar, "Bismillahirrahmanirrahim, inna a'tainakal kautsar." Sesungguhnya Kami telah memberimu nikmat yang banyak. Sesungguhnya Kami telah memberimu nikmat yang begitu besar. Bara banyak nikmat yang kito rasokan sampai kini, amak jo apak? Kok kini ko roh awak masih bersahabat dengan tubuah, kok jantuang awak masih badatak, kan lai badatak yo jantuang awak pado kini ko ah. Lai, cubo awak dahulu. Lai badatak jo jantuang awak. Ah, tu tando lai iduik awak namonyo tu mah. Ado lo di sinan aha tu basobok di ambo ah. Lai tantu awak di sinan aha ko. Dak badatak jantuang do lai. Yo batanyo ka awak, "Ustaz, awak ndak badatak jantuang do lai, Ustaz?" Ah, kecek. Cubolah rasoan di Ustaz. Baa lo ka marasoan, eh? Kalau lai iduik yo amak tu tando lai badatak jantuang amak tu mah, cewak. Tapi kalau ndak iduik amak do lai, yo ndak do datak jantuang do lai. Ah, darah masih mengalir, iko adolah nikmat yang Allah berikan ka awak sampai kini. Kalau amak jo apak kini ko, bisa awak maintrospeksi diri, bisa awak kini ko memuhasabah diri, lah bara umua awak kini ko, Allah agiah, lah bara kini ko awak menikmati hidup dan kehidupan di ateh dunia, bisa kito mengintrospeksi diri awak atau mamuhasabah namo e. Sabanta lai masuak lo bulan Muharram ko mah, ah. Kan iyo ndak? Sudah Zulhijjah ko apo lai? Muharram. Sudah Muharram, Safar. Sudah Safar, Rabiul Awal. Sudah Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Sudah Rabiul Akhir, Jumadil Awal. Setelah tu, Jumadil Akhir, setelah tu Rajab, sudah tu Sa'ban, sudah tu puaso lai. Capek bana puaso nak. Patang ko puaso lah, ka puaso lai kito sabanta lai, ya. Ah, tu. Di barapa kini ko banyak nikmat yang Allah berikan ka awak, kama sajo kito pergunakan. Kama-kama sajo wak gunoan kini ko umua nan nyo agiah di Tuhan. Alah umua amak jo apak gati di ateh dunia ko nan ado di siko, lah ado umua awak ka 50 taun. Oh, lah labiah, eh. Bara labiah, eh? Ado labiah sanggah ndak? Wah, umua awak lah 50 taun sanggah, Ustaz. Ah, barati lah labiah tu. Lai ado gak ti umua awak agak 50 taun lai tingga? Kalau ambo caliak, wah, mamak jo apak, mulai dari siko, wah, sampai kamari, ya, ko ndak ka lamo gai iduik di ateh dunia ko doh lai. Dari bantuak warna nan tibo ko, ko lah calon-calon camat, ya, kan, ya, ko. Calon camat baa tu, Ustaz? Calon mati. Awak kan ka mati sarolah, ndak? Ado rencana iduik sataruih, eh? Ado rencana amak jo apak nan ka iduik sataruih, eh? Kan ndak ado doh. Tu makonyo tujuan awak iduik di ateh dunia ko basasuai dengan kato inyiak wali kito tadi, a tujuan awak iduik di ateh dunia ko. Ha, kalau lai punyo tujuan awak, insya Allah salamaik iduik awak dunia dan akhirat. Urang kini ko ndak nyo pikirkan baa kahidupan nanti di kampuang akhirat, hanyo agak baliha-liha aja iduik di ateh dunia ko nyo, Mak. Baa nan ka sanang iduik di ateh dunia nan nyo cari, baa kini ko nan ka bapangkek tinggi, baa kini ka iduik mewah, baa ka makan lamak, kan iyo ndak? Baa kini ko, pokoknyo nyo cari kini ko kepuasan iduik di ateh dunia. Ndak nyo pikirkan kini ko, "Isy ma syi'ta fa innaka maitun," kato malaikat Jibril kapado Nabi Muhammad. Faqala, "Ya Muhammad, isy ma syi'ta fa innaka maitun." Hiduplah sesuka hatimu, Muhammad, tapi ingek, setelah hidup kito akan manampuah yang namonyo kematian, mah. Kan iyo ndak? Tu makonyo kok dapek awak tu, kok dapek awak ko andaknyo manjadi manusia, manusia yang bermanfaat bagi urang lain. Sasudah awak kini ko maningga, takana dek urang, etek tu, amak tu capek bana maningga, ndak? Kalau ukurannyo kan ulun capek tu doh lai. Baa ko capek bana urang elok-elok ko maningga, eh. Apalagi kini viral bana dak, mantan pendeta Ustadz Yahya Waloni. Kan iyo ndak? Maningga kini ko sadang memberi khutbah, atau kini ko managakan agamo Allah, atau sedang berjihad fi sabilillah. Tu yang beliau cita-citakan semasa hidup beliau, amak jo apak. Tapi capek lo pai, eh. Banyak kini ko urang nan pembela-pembela Islam, atau kini ko nan Namuah barjuang di agamo Islam ko, managakan agamo Allah, capek bapulang, eh, Mak. Jadi, kalau urang elok-elok tu capek bapulang, yo, ibu ati awak, indak? Tapi kalau urang nan cilako je parangainyo di ateh dunia, mambuek ati urang sakik sajo, mambuek kalang urang maloyo sajo, ancaknyo capek maningga, dak? Oh iyo lo kecek, Mak. Ah. Kan kadang dulu urang tu, lah mangiceknyo mako ka maloyo kalang urang, sabalunnyo mangicek ni dak baa do urang doh, lah mangiceknyo mako maloyo kalang urang. Aden kalau si anu tu mangicek, ah, yo lah sakik ati den deh. Baa tu, iyo, nan mambuek-buek ati awak sakik je nan nyo kecekan, nan nyo sabuik, ah, ko lah malang kito. Ko dapek kito manusia tu, amak jo apak, manjadi manusia yang barmanfaat bagi urang banyak. Kan iyo ndak? Ah, kadang lah mangicek awak mangko ka sanang ati urang, sabalun awak mangicek ndak sanang ati urang doh, lah mangicek awak mangko ka sanang ati. Tapi ado lo sabaliaknyo urang ko lah mangicek mangko ka sakik ati urang deh. Sabalunnyo mangicek ndak baa-baa urang ko doh. Ah, kalau kato kami, kato guru-guru kami di pondok pesantren, ako nan manti kuciknyo dapek deh ko. Tapi kadang dulu urang ko, Pak, caruik je kalua di muncuangnyo. Kadang caruik je kalua di muncuangnyo ko, ah, tapi ati urang sanang deh. Ako nan mantiko bungo dapek deh ko. Mantiko namo, eh? Mantiko bungo. Tapi kalau nan maloyo je kalang urang tu, mantiko dapek deh tu. Ah, tu. Ako beda, eh. Ko dapek di kito mantiko bungo tu, eh, ndak? Ah, kadang alah banyak kato kito nan buruak, nan kurang-kurang bagai, elok kalua, buruak kalua, tapi ati urang sanang deh. Ah, tu ancak awak takah tu. Tapi jarang urang nan takah tu, nyo ndak? Ah, tapi banyak lo ambo temukan urang ko, ibu-ibu jo apak-apak, khusus kapado ibu-ibu atau amak-amak, ado lo urang ko kalau ndak dapeknyo bagunjiang sahari tu, pegal-pegal badan eh. Ado lo urang tu, Pak, kalau ndak dapek gunjiang ko sahari deh pegal-pegal badan eh. Raso ado nan kurang je di dalam iduik tu. Tu awak tanyo, manga namo e ko, Mak? Yo latiah badan awak, Ustaz. Baa ko sampai latiah badan amak? Iyo ndak dapek gunjiang tu doh, Ustaz. Tu baa nan katuju dek amak? Iyo dapek gunjiang tu nyo, Ustaz, ah. Kalau dapek gunjiang tu agak sahari, Ustaz, ayo raso dapek ubek awak deh, kecek. Dek ko dapek andaknyo amak jo apak, andaikan kini ko awak hobi mambaco aib-aib urang, atau mambaco kesalahan-kesalahan urang, andaikan awak hobi mampakecekan aib urang 150 kali sahari, sudah bawirid pangajian pado sore kini ko, kurangan agak 50 lai deh. Dia amuah mangurang 50 ah. Ah, bisuak tinggaan 100 lai. Nyo nan ka abih langsuang ndak ka ado doh, Pak. Tinggaan dulu agak 100. Bara tinggaan? Ah, 100 tinggaan. Ah, bisuak datang lo baliak di guru, di ketua BKMT awak. Ah, mangaji lo buya awak ko tadi atau ustaz awak ko tadi. Ah, dikurang lo 50 lai. Manjadi bara, eh? Manjadi 50. Ah, bisuak didatang lo baliak guru. Ah, baubah lo parangai awak baliak, manjadi bara lai? Abih lai, tingga je agak duo. Ah, ya. Jan sampai kini ko baralek urang di Sintoga, rami di anak urang Simpang Tigo. Mandanga kaji pantang tingga, nan parangai takah tu juo. Nyo lai bawirid taruih, Pak, lai datang ka majelis ilmu, tapi nan parangai ndak amuah taubah doh. Kadang tu tujuannyo BKMT tu, majelis ilmu tu tujuannyo ndak pai manuntuik ilmu doh, ndak pai mangaji samo ustaz doh. Manga tujuannyo? Pi maadu ragi bajua. Kadang ado tu nyo duduak baduo-duo di muko tu, kadang di sinan ha tu basobok dek ambo, ah. Siko ndak ado doh. Ah, nampak nyo bae duduak baduo-duo tu tampek meja awak tu, taranga je keceknyo tu nyo, ane kecek ka kawan e, "Ma santiang ragi bajua pado ragi baju e," ceh. Ah, ragi baju nyo adu tibo di acara BKMT tu, ako sampai salah niaik awak ko. Kadang dulu celeng, datang nyo ka majelis ilmu tujuannyo pi mancaliak ustaz. Sabab kini ko ustaz nan datang nyo mudo baru. Kaba e ustaz tu lun mini doh lai. Ah, kok lai cocok beko jo cucu awak, jo anak awak, ah, diadu beko malam ko. Ah, tu lah salah lo niaik awak tu, Mak, nak. Ah? Oh, lai elok niaik tagah tu. Ha, dah tu. Kalau niaik tagah. Nan pokok tujuan awak, kato Imam Al-Ghazali, Tujuan awak datang ka majelis ilmu tu adolah salah satunyo mengilangkan ketidaktahuan. Andaikan kini ko kito ndak tahu, manjadi tahu lai. Andaikan kini ko kito lah tahu, batambah kini ko ilmu awak walaupun saketek banyak, eh. Kan iyo model tu ndak? Nan pokok kini ko amak jo apak datang pado kini sore ko, tujuan awak adolah kito mancari jalan yang namonyo keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau lah ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, amak jo apak, upahe adolah sarugo. Sabar awak. Amak-amak jo apak di siko kali sabar ndak? Datang awak tadi dari rumah mambaco bismillah, awak baniaik datang ka majelis ilmu. Datang awak kini ko maulang-ulang kaji, awak pasang niaik awak. Sasuai dengan kato inyiak wali kito tadi, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Barang siapa kini ko lai namuah menggunakan sisa-sisa umurnya untuk bergabung di dalam majelis ilmu, maka Allah mudahkan nanti jalan untuaknyo ka sarugo. Yo, Mak. Amak jo apak, kama rencana awak, masuak ka sarugo, apo ko masuak ka dalam narako? Masuak ka dalam sarugo. Dak ado baniaik singgah di narako gak sabanta doh. Indak. Gak 2 ari je singgah di narako, baanyo. Dak lo namuah awak doh. Atau 1,5 ari je lah awak samo awak. Indak. Tu baa ndaknyo langsuang awak masuak ka dalam sarugo. Maninggan sumbayang lai ado. Ah, lai je. Ai jujur lo mamak di siko, eh. Lai jujur lo ibu-ibu di siko, eh. Nan pokok masuak ka dalam sarugo tu angku, pakaro sumbayang dak sumbayang bekoh tu. Di ambuah gati tu. Ado awak kini ko mandanga anak awak didikan subuh. Ah, lagunyo ko iyo dah awak. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Tak mudah dimiliki, hanya tuk orang suci. Carilah pintu surga dengan amal, dengan amal. Ah. Tapek lo dah mak lagu tu, eh. Itu mak, lagu-laguan tu sadang masak di rumah, cak tu. Ko sadang masak randang awak, eh. Masak randang kurban batang. Ah, sadang. Siapa ingin ke surga? Atau kini ko sadang mambuek talua dadar awak, cak lagu tu. Ah, dia anu tu, "Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka." Tu beko pas awak mambaliakan, "Tak mudah dimiliki, hanya untuk orang suci. Carilah pintu surga dengan amal." Jo amal surang-surang manuju jalan ka sarugo go, ibu jo bapak. Dak bisa awak manompang doh. Ustaz, awak kini ko manompangan kawan awak. Kawan awak ndak bisa hadir acara BKMT pado kini siang doh, Ustaz. Nyo manompang pahalo je ka mangke awak. Ni bisa tu, Ustaz. Antah. Kan kadang dulu urang tu manompangnyo, tompang je lah awak pahalo deh. Beko kan pai datang BKMT kan dapek pahalo tu, nak iyo, bagi duo kito pahalo tu beko deh. Dia muah. Ambo nan lah kini ko, ha, kecek kawan ambo ka ambo, "Ustaz," atau kini ko kawan, kawan kan pi mangaji ka Malalak ndak, di Masjid Nurul Falah, acara BKMT se-Kecamatan Malalak, iyo. Pulang mangaji tu kawan kan beko dapek pahalo tu, iyo, bagi duo awak pahalo tu deh, kecek kawan ambo ka mangke ambo, eh. Ambo jawek, "Matilah," je. Awak lah latiah-latiah. Ah, ka dibagi duo lo pahalo, eh. Tapi, bakecek inyiak wali kito tadi, amak jo apak, gadang pahalo silaturahmi ko, ha. Ado sejarah dahulu, urang ko pengen manuka pahalo silaturahmi jo pahalo baliak dari tanah suci. Ah, nan kecek seseorang ko kapado buya ko, "Buya, Dari ma, Buya? Ambo kini ko baliak silaturahmi. Baliak kini ko silaturahim. Dari ma tu? Dari rumah dunsanak ambo. Oh, tu. Kalau engkau dari ma? Ambo baliak Tanah Suci, Buya. Oh, baliak Tanah Suci engkau. Iyo. Kalau mode tu baa, Buya? Baa? Dituka pahalo awak baa, Buya? Buya, pahalo Tanah Suci ko ah, nan di ambo pahalo silaturahmi atau tali silaturahim ko ah. Baa, Buya? A jawaban dari Buya ko, Mak jo Apak? Tidak. Ndak muah ambo manuka doh. Baa kok sampai ndak muah Buya manuka? Sabab gadang pahalo menjalin hablum minannas ko daripado kito kini ko pai ka Tanah Suci. Di dalam hadis qudsi, Amak jo Apak, hablum minannas ko, apo amuah awak menjalin hablum minannas sebaik-baik mungkin, maka Allah secara langsung memperbaiki pulo hablum minallahnyo jo awak. Apobilo kini ko hablum minannas awak taputuih, dak rancak, tidak baik, mako hubungan kito jo Allah tidak baik lo doh. Ah, tu rancaknyo tali silaturahmi ko nak. Hablum minannas ko ya. Ah, kan bisa awak ko, bisa lo manambah umua awak panjang ko. Biasonyo awak ndak pernah basobok, nyo basobok kini ko, ha. Ah, tando awak kini ko umua lai panjang tu mah, lai basobok awak jo inyo. Kan iyo model tu, Mak, nah? Ah, pertahankan tu, pertahankan. Jadi, sorang-sorang kini ko jalan manuju ka sarugo. Lah, iyo, Mak. Dak ado tolong-manolong tu doh, ah. Manyalamaikkan untuang masing-masing. Tu mangko awak gunoanlah awak ko, diri awak ko untuak mangaji. Awak kan ka manampuah yang namonyo alam kubur, ndak? Manampuah alam barzah, ndak? Tu mangko amuah awak mangaji. Iyo, Mak? Kalau ndak ka manampuah yang namonyo mati awak, ah, ndak usah je lah mangaji. Ambo nan lah kini ko, Mak, maulangan kaji awak ko, ambo berpikir, nan ambo pikirkan kini ko, setelah hidup ko, ambo akan menempuh yang namonyo kematian. Kalau kito kaji di dalam kitabnyo, Mak, sakik mati ko, ayo, Allahu a'lam bisawab dah, Mak. Sakik mati ko, eh. Sakiknyo mati bukan sedikit, bak kambiang hidup dikubak kulit. Samaso hidup dak pernah tauhid, di alam kubur badan terjepit. Lah mati tu, Ustaz, alun lai. Tujuah langkah umat bajalan, tibo malaikat duo bakawan. Inyo pisuruah yo dari Tuhan, mananyo amal tentang kebaikan. Lai dapek dah, Mak, tanjo mayik tu bisuak tu? Hah? Man rabbuka, kato malaikat ka mangkeh awak. Awak jawek. Hah? Ya bana Allah. Kalau muncuang awak nan apo ko, nan bijak ko, muncuang awak kini ko, nan ado kini ko, nan nampak kini ko, nan bisa mangicek kini ko, manceloteh je karajo ko, ah. Ah, bisa manjawek ko, bisa mangicuah ko. Pi bisuak ndak muncuang nan ka manjawek doh. Kito caliak dalam surek Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Pada hari itu, kato Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kami kunci mulut mereka." Muncuang awak ko bajaik bisuak ko. Ndak bisa mangicek doh. Muncuang awak kini ko nan mangicek nan sumbarang nan ka disabuik tu, ndak ka bisa mangicek tu doh tu. Nan ka bersaksi nanti nan ka mangicek adolah anggoto batang tubuah awak, tangan awak. Manjadi saksi nanti adolah kaki awak. Kok ado kito punyo kaki, lai ka surau awak langkahan kaki awak tu apo indak? Tuhan bana nan mangicek tu, Mamak. Oh, kini ko kecek muncuang awak, awak lai datang kini ko ka BKMT. Patang tu penceramahnyo Ustaz Daniel Tuanku Labai Bagindo. Lai hadirnyo wakatu tu, tapi awak duduak ndak di muko doh. Di ma duduak? Duduak paliang di balakang lo. Wak cari kini ko tonggak nan paliang gadang ciek, wak bai basanda di sinan. Sambia basanda wak ansua-ansua maman kaji ustaz ko, dak sadar wak doh bahwasanyo aia mato wak lah kalua di muncuang. Nyo kan ado aia mato tu, tu kalua di muncuang, dak siko kalua di muncuang. Ah, sampai kamari. Dek malu jo kawan, nyo iruik baliak, keceknyo. Ah, sampai aia mato ko tibo baliak ka paruik, eh. Yo, iyo mato namo e, tapi kalua di muncuang. Ado dek mak tu. Santa lai kok di ado ndak? Ndak bisa kito baduto pado ari tu, Mak. Bersaksi nanti tangan awak, kaki awak, rambut awak. Nan kecek rambuik awak, nyo ndak ado datang ka majelis ilmu tu doh. Ndak amuah nyo basato bawirid doh. Baduto e tu mah. Manjawek lo kakinyo. Ayo, ndak ado kaki ko dilangkah ne doh. Manjawek lo tangan, ndak ado lo tangan ko nyo ayunan doh. Jadi, ndak bisa kito baduto nanti di mahkamah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ndak dapek tanyo mayik tu, baa, Ustaz? Mayik ditanyo indak babunyi, bangih malaikat Allahu Rabbi. Mayik dicambuik jo cambuik api, tabanam mayik ka dalam bumi. Kama tabanam? Ka dalam bumi. Bumi nan katujuah. Jadi, kalau dalam sejarah, Mak, malaikat ko ado mempunyai ingkiang, ingkiangnyo ko tadi memiliki kuku panjang. Karajo ingkiang, yaitunyo ingkiangnyo ko tadi nan memiliki kuku panjang ko, kini ko, kalau andaikan tabanam mayik ka dalam bumi nan katujuah, mako nyo kalua baliak jo kukunyo ko tadi. Ado sekitar sagadang ko panokok kini ko, malaikat tu, Mak, tapi bareknyo kalau caro awak kini ko baton-ton barek e. Itu nan nyo lambuikan ka makeh awak tu mah. Jadi siap-siaplah mak jo apak kanai lambuik deh. Lai amuah siap-siap kanai lambuik? Ndak doh, Ustaz, awak ndak nio kanai lambuik doh. Jadi paelok je lah diri awak deh. Ko nan dikatokan dunia, dunia waktunya singkat, cepat dan sesaat. Ko yang harus kito pahami tentang kehidupan di ateh dunia. Benteng awak ko mah maramian surau. Maramian surau. Jan sampai lupo kito mangarajokan solat yang lima waktu sahari samalam ko ah. Amak-amak jo apak-apak kan lai sato sumbayang? Lai. Lai sato awak solat? Lai. Bara rakaat solat itu sahari samalam yang wajib kita kerjakan? 17 rakaat. Iyo, 17 rakaat. Solat zuhur barapa rakaat? Empat. Solat asar? Empat. Empat tambah empat, dalapan. Mambuka pintu sarugo nan lapan tingkek. Sumbayang magrib, tigo. Sumbayang isya, ampek. Tigo tambah ampek, tujuah. Manutuik pintu narako nan tujuah tingkek. Sumbayang subuah, duo. Ciek pangampunan doso siang, ciek lai pangampunan doso malam. Jadi, nan ma rencana nan ka amak ibu tinggaan? Dak ado doh. Sumbayang itu 17 rakaat sahari samalam diambiakkan daripado anggoto batang tubuah awak. Sumbayang zuhur bara rakaat? Ampek, dua tangan, dua bahu. Sumbayang asar, ampek, duo mato, duo talingo. Sumbayang magrib, tigo, duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Ado nan dak baiduang dak? Kan lai baiduang sado, eh? Lai. Sumbayang isya barapa rakaat? Ampek, dua betis, dua paha. Sumbayang subuah, duo, ciek angok ka ateh, ciek lai angok ka bawah. Kok ka ateh je angok awak, ndak muah ka bawah, ka bawah bagati. Ka ateh je takah wah, aniang je lai. Atau ka bawah je ndak muah ka ateh-ka ateh. Jadi, kalau ado amak jo apak nan panyasak-panyasak angok, tolong perbaiki solat subuh awak. Jan samo jo pertanyaan atau kini ko ambo pernah dikomennyo dek urang, Mak. Nan keceknyo, "Ustaz, tuangku ndak bana kaji tuangku doh, ya. Baa kok ndak bana kaji ambo, Pak?" Kecek ustaz patang, siapa orang yang memperbanyak solat subuh, maka nafasnyo rancak turun naiak, eh. Tu baa, Pak? Lah ambo buek sumbayang subuah tangah 200 rakaat. Tangah 200 rakaat ko bara ko, Pak? 150 rakaat ambo buek, kecek. Jaleh ka ubek dapek di ambo panyakik nan tumbuah, kecek. Jadi, perbaiki ko wakatunyo ka dipaelok. Biasonyo apak jo ibu panalek-nalek sumbayang subuah, usahakan tepat waktu lai. Ya ndak? Ko solat asar lah mulai, lah masuak dak? Lah masuak solat asar awak, jadi kito singkatkan sajo, amak jo apak, yang harus kito pahami tentang kehidupan tu adalah dunia itu waktunya singkat, cepat, dan sesaat. Yang kedua itu adalah dunia iko tempat bersenda gurau, la'ibun wa lahun, tempat permainan dan bersenda gurau. Yang ketigo adalah dunia ko tempatnyo masalah. Jadi, masalah ndak ka muah abih doh, amak jo apak, salagi awak iduik di ateh dunia. Yang kaampek adolah, dunia ko tempat beribadah. Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi. Beramallah kito hidup di atas dunia, insya Allah kito akan mendapati balasan yang telah kito perbuat di ateh dunia. Yo, Mak. Caliak lah dek Amak kini, kini ko Gunuang Marapi lah acok malatuih lah, Mak. Kan lai dapek kaba awak Gunuang Marapi malatuih. Sampai-sampai guru-guru awak mambuek pantun Gunuang Marapi ko. A pantun Gunuang Marapi ko, Ustaz? Malatuih Gunuang Marapi, hujan batu datang manimpo, asok mambubuang itam pakek. Ansua-ansuakanlah diri salamo iduik di dunia nan ko, lah bara ama tapabuek. Di ko pantun Gunuang Marapi bisa kito mengambil iktibar, mudah-mudahan amak jo apak takah iko kito diperkumpulkan oleh Allah di ateh dunia, basamo-samo lo nanti kito di kampuang akhirat, yaitunya di surga Jannatun Naim. Amin. Amin ya rabbal alamin. Yang benar datang daripado Allah, yang salah datang daripado ambo sandiri. Ambo salaku hamba yang dhaif, salaku hamba yang lemah, masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik, boneh niakkan ka rangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah nan di ambo nan batanam. Kok elok rasonyo panyampaian ambo ko, ibu jo bapak atau amak jo apak, mako baoklah pulang. Tapi kalau buruak, campakan capek, kan iyo ndak? Ah, baa caro manyampakan e, kito kalian lubang, campakan nan buruak tu ka dalam lubang. Tutuik baliak. Oh, ndak amuah ilang nan buruak tu, Ustaz, masih ado juo nan buruak. Pagadang lubang tu saketek lai. Lah gadang lubang ko tadi, jo awak-awak bana masuak ka dalam lubang tu lai. Ah, insya Allah, ilang sado alah ane tu, amak jo apak. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.